Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. बाहर बिठाए होंगे लोग और ने, आगे भी आ सकते थे। एक साथ बन सकती है, लोग आगे आ जाए, पीछे से कुछ और आगे आ जाएंगे। जो बाहर हैं कुछ उनको उधर बुला लेना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلى الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इस आयत का तर्जुमा है कि अल्लाह की मसाजिद तो वही आबाद करता है Bu ayetin जो अल्लाह पर ईमान meali लाए Allah'ın Yevme- camilerini ancak और नमाज कायम करे Allah'a inananlar, ahiret gününe inananlar, namaz kılanlar ve zekat verenler कामयाबी ve Allah'tan hiç kimseden korkmayanlar camiyi अल्हम्दुलिल्लाह doldururlar ve bunlar pek yakında başarıya götürüleceklerdir. Elhamdülillah दिया मुसलमान की bugün bize İrlanda'da मैं अल्लाह ताला Ahmediye Müslüman Ahmediye cemaatinin ilk camisinde अल्लाह ताला Cuma kılmayı Allah-u Teala bize nasip ediyor. क़याम हर लिहाज से फ़ज़ल फरमाए. Yüce Allah bu caminin yapımı her bakımdan लेकिन yapımını mübarek eylesin. Bu küçük bir camidir. ये मोहम्मदी के Ancak मानने वाले यहाँ से bir खुदाए वाहिद वहदानी açıklamadır ki Mesih-i Muhammediye inananlar buradan tek Allah'ın ibadetinin onun tek oluşuna 5 vakit ilan edecekler ve burada hazır olarak tek Allah'ın इस आवाज़ 5 vakit ibadetini yapacaklar. मसाजिद को अल्लाह ताला Bu camiden के बंदों के bu sesi yükseltecekler ki mescidler yalnız Allah ve onun haklarının verilişinin yeridir. Bir fesadın, fitnesinin yeri değil. Bu camiler जो रब्बुल आलमीन Allah-u Teala'nın ibadeti için yapılırlar ki o Rabbul Alemin'dir. Bütün cihanların Rabbidir. O bütün cihanların insanları için kendi Rab oluşunu beyan etmiştir. Geçmişte dahi her kavime maddi, manevi ilerlemesi için दुनिया को Rab oluşunu beyan etmiştir. Bugün dahi kendi Rab oluşuyla dünyaya feyiz vermektedir. नवाजता चला जाएगा खैर भी आप करते चला Ve gelecekte dahi ebediyen जाएगा. किसी ve खास कौम के लिए feyiz vermeye devam edecek. Onun Rab oluşu जहानों belli bir kavime bağlı değil, sınırlı değil. Aksine bütün cihan ve bütün mahlukat içindir. मोहम्मदी के मानने वालों की Kısacası bu bakımdan इस बात का Mesih-i Muhammediye inananların camileri कि अल्लाह ताला की şunun ilanı içindir ki Allah-u Teala'nın manevi Rab oluşunu öğrenmek istiyorsanız Mesih-i Muhammedi'nin cemaatine katılanlara ये मसाजिद ancak gerçek manada bu nasip olabilir. Diğerlere değil. Bu camiler को दूर करने şu gerçeği ilan etmek için biz yaparız ki dünyanın fesatlarını yok etmek için İslamiyet'in प्यार güzel talimatını düşünün. उनको पैगाम देते O da sevgi, हैं. मसाजिद barış के ऐलान के लिए हैं ve emniyetin mesajını verir. Bu camiler şunun ilanı içindir ना कि ki जंग dünya sevgi ना कि ve तलवार kardeşliğe muhtaçtır. ये मसाजिद Savaşa muhtaç değil. Kılıca ve topa muhtaç değil dünya. Bu yaptığımız camiler şunun ilanıdır ki bu camiye gelenlerin kalbi पाक her çeşit zulüm ये हमारी मसाजिद ve hakları gasp etmek düşüncesinden paktır. मरकज Bu bizim camilerimiz. यहाँ आने वाले दूसरों के हुकूक की अदायगी के लिए Şunun alametidir ve merkezidir ki buraya gelenler, diğer insanların, buraya gelenlerin haklarının verilişi için her çeşit fedakarlıkta bulunanlardır. Ve bu hakların verilişi için, özveri için जहाँ इनके दिल रहम के जज्बात से पुर हैं kendi akrabaları, dostları için
kalpleri merhamet ile doludur. Aynı şekilde düşmanların düşmanlığı dahi insafın, adaletin şartlarını tamamlayarak hakkını vermekten bunlara mani olmaz. Bizim yaptığımız camiler şunun ilanıdır ki din hürriyetinin en büyük bayraktarı İslam'dır. Ve bunu açıklamak için bizim camilerimizin kapıları her bir insan için açıktır. Her insan tek Allah'a inanan bu camide ibadet etmekten hiç kimse ona mani olamaz. İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun. Bizim camilerimiz ve buraya gelen her Ahmedi şunu ilan eder ki Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre her gerçek Müslüman üzerinde bütün dinlerin ibadet yerlerini korumak farzdır. Sorumluluktur ve bu sorumluluğu eda etmek kendisi için gereklidir. Nasıl ki camisini korumak gerekli olduğu gibi. Bizim camimiz şuna dahi dikkatimizi çeker ki müminin imanının parçası ülkeye vefalı kalmaktır. Bir mümin olamaz. Kendi ülkesinin ve kavminin vefalı olmadıkça, kısacası birçok konu vardır. Gerçekten camiye bağlı olanlardan isterler ki camilerin hakkı ancak Allah-u Teala ve onun kullarının hakkı doğru bir şekilde verildiği zaman eda olur. Ve bütün bu sözler yapmanın emrini Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de vermiştir. Bu emirler ve bütün bu işler yapmak için bize Hz. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sık sık dikkatimizi çekmiştir. Ve amelimiz ve güzel usve ile, örneğiyle kul hakkı ve Allah hakkını eda etmiştir. İnsanlığının değerlerini yerleştirmek ve sevgi, barış ve emniyeti yerleştirmek için Resulullah örnekler ileri sürmüştür. Güzel örnekler. Bu yalnız sözle söylenen sözler değil. Bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyanlara ibadet zamanında kendi camide, Mescid-i Nebevi'de ibadet etmelerine izin verdi. Ve gerçek İslamiyet'in talimatı da budur. Ki bu çağda biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı ve gerçek hizmetçisi Mesih Maud Aleyhisselam bize talimat vermiştir. Asıl talimat budur. Bu asıl amel budur ki onun birkaç örneğini ben ileri sürdüm. Bunları yapmak ve yapmak emrini vererek bizden bekleyerek zamanın imamı Mesih Maud ve Mehdi Aleyhisselam buyurdu ki bu düşünceyle nerede cami yaparsanız İslamiyet'in tanımı ve tebliğin yeni kapılarını açacaksınız. İnsanların dikkati çekilecek İslamiyet'e doğru. Bunun güzel talimatı onları çekecek ve böylece sayınız dahi çoğalacaktır. İşte bu gayedir ki bu gayeyle biz camilerimizi yapmalıyız ve yapıyoruz da. Bu talimattır. Bugün medya vasıtasıyla bunu görerek ve bunu öğrenerek dünya bize dikkat eder. Bir genel bir insandan tutarak en büyük lider ve politikacılar görürler. Bir tarafta teröristler vardır. Onlar terörizm ve fark yaratmadan insanları öldürürler. Ve diğer tarafta bir cemaat vardır. Bunlar sevgi, barış ve emniyet için çaba sarf ederler. Bir tarafta öyle sözde Müslümanların camilerindeleri vardır ki Allah ve onun Resulü adı altında küfürler ileri sevriliyor. Pis kelimeler, pis hisler ortaya atılıyor. Ve diğer tarafta yalnız barış
नफरत किसी से नहीं कि नारे tan bahsedilir. Ve sevgi herkes için. Hiç kimseden nefret etmeyelim, herkesi sevelim. Bu naralar atılır. लोगों को तो Şüphesiz bu sözler insanın dikkatini kendisine doğru çeker. İnsanların tecessüsü जदीद मीडिया çoğalır. Niye? Bu her iki grup arasında fark vardır. Sonra bugünkü medya, मालूमात internet vasıtasıyla Ahmediye cemaati hakkında bilgi edinmeye में जाने का insanları çeker. कुछ इमरान पार्लियामेंट से मिलने का भी मौका 2 gün önce ben parlamentoya gittim. कहा Bazı parlamento üyeleriyle de görüştüm. बातें हम दिया Onlardan birisi dedi ki कि Ahmediye cemaati और अमन के क्या insanların değerlerini korumak için ve emniyeti ये मालूमात yerleştirmek için çaba sarf ediyorsa onu biz diğer Müslümanlarda görmüyoruz. मालूमात लेकर Ve bu bilgiler biz derin bir şekilde ben aldım. Ve bütün bu bilgiler edinerek ben şuna arzu ediyorum. Şimdi Ahmediye cemaati ये मोहब्बत Dublin'da dahi cami yapsın. इस शहर कि में फैले जो मेरा शहर है Bu sevgi ve yüce değerlerin mesajı bu da şehire de benim şehrimde de yayılsın. Böylece yüce Allah dünya insanlarını anlatmaktadır. Yalnız resminin bir kısmını şeklini görerek İslamiyet hakkında kötü düşünceyi bağlamayın. İkinci şeklini de görün. İkinci yönünü. O da gerçek yöndür. Bugün onu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in कुछ नहीं हो जाना gerçek aşığının cemaati ileri sürer. Bu konu üzerinde memnun olmamalıyız. Ki biz burada cami yaptık. Ve dünya emtiye vasıtasıyla कि sizin caminizi görmüş oldu. Siz de iyi dünyaya söyleyebiliyorsunuz ki bizim de camimiz vardır. आपकी मस्जिद देखने Bir içtima akşamleyin de olacak toplantı ve orada okumuş insanlar sizin caminizi görecekler. Yahut bu insanlar caminin güzelliğini methedecekler. शायद मुख्तलिफ Belki başlamış olacaktır bu methetmek. Ya değişik zamanlarda bu şehirden yahut dışarıdan gelen misafirler dahi camiyi görmek için gelecekler. Ve siz sevineceksiniz ki o kadar insanlar ve o kadar gruplar bize geldiler. जैसा कि मैंने कहा Ve siz zannettiniz ki biz gayemize ulaştık. Hayır, bu değil. Söylediğim gibi birçok söz vardır. Onu ilan etmek lazımdır. İlan ediyorsun bu camiyle birlikte. Bütün bu पसंद büyük bir sorumluluktur. Sizin üzerinizde atan. Bu sorumluluklara burada yaşayanlar her Ahmedi ona dikkat etmeli. किरदार क्या Nasıl bu sorumluluğu eda edeceğiz? Söylediğim gibi किस तरह हम caminin karakteri nedir? Ve bizim camilerimizde ne ilan ediliyor? Nasıl biz Allah hakkını da vermeliyiz ve kul hakkını da vermeliyiz. तो हमारे दावे भी खोखले होंगे Eğer bunlara eda etme dikkatimiz yoksa o zaman दुनिया को iddialarımız boştur. Bizim naralarımız ve anonslarımız da insanları aldatan olacaklardır. से दुनिया वालों को खुश तो Biz yalnız sözle लेकिन söylenen sözler ile propaganda ile dünya insanlarını memnun edeceğiz. Ancak की रजा के मुताबिक bizim hayatımızın gayesi हमलों को Allah-u Teala'yı razı etmek ve onun rızasına göre kendi amelimizi yapmak, ona dikkatimiz olmayacak. मस्जिदों को Ben başlangıçta bir ayeti okudum. Orada dahi Allah-u Teala mescidleri yapanlara dikkatlerini çekmiştir. Bu ayetin genişliği जो उन खुसूसियात Kabe'den çıkarak खुसूसियात her camiye gider. से आबाद होती है Bu özelliklere ईमान लाने sahip olanlarla orada ibadet bu ayette zikredilen insanlar orada ibadet ederler. İman edenler arasındadır onlar. अल्लाह ताला ने इस तरह बयान Müminler arasındadır. Ki onların imanların seviyeleri Allah-u Teala şöyle beyan etmiştir bir yerde. Dedi ki eşeddu hubben lillah. अल्लाह ताला से Yani müminlerin sevgisi en fazla. Allah-u Teala'yı severler. वो अल्लाह ताला की Başka hiçbir maddi sevgi onlara üstün çıkmaz. गुजारने की कोशिश Allah-u Teala'nın sevgisini kazanmak için
kendi hayatlarını geçirmeye çalışırlar. करने के लिए अल्लाह ताला की मोहब्बत की Böyle olmaz ki bir dünyevi faydayı elde etmek için करती है, Allah-u Teala'nın sevgisini unutsunlar. अमल किया Yüce Allah'ın sevgisi bunu ister कादा करती है ki onun buyruklarına göre amel edilsin. Allah-u Teala'nın sevgisi ister ki कि बहाने onun ibadeti yapılsın. Bu değil ki kendi işlerimizin bahanesiyle फायदा उठाने के लिए insan namazları unutsun. Mali faydaları elde etmek için yalana sarılsın. मेरी मोहब्बत खुदा ताला से Bir iş bu işi yaparken insanın düşünmesi lazım. Benim sevgim अगर दुनिया Allah-u Teala ile mi daha fazladır yahut maddi çıkarlara karşı mı? Eğer dünyadaki çıkarlar गालिब आएगा Allah-u Teala'nın buyruklarından uzak götürüyorsa इस्लाम o zaman dünyanın sevgisi üstündür demek ki. जानना चाहिए कि Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki खुदातिया में किसी मोमिन unutmamamız lazım. Allah-u Teala gayyurdur. नहीं चाहती ईमान Kişisel sevgide प्यारा है Allah-u Teala başka birisinin ortağı olmasını istemez o sevgide. İman en fazla sevgilimizdir. Şu bakımdan korunabilir ki biz sevgide Allah'a birisini ortak koşmayalım. Bu üzerinde düşünülecek bir sözdür. Sözde her insan der ki मारने पर आमादा हो जाते हैं ben Rabbimi seviyorum, Resulü seviyorum. नहीं सुनेंगे मुसलमान के Onun için canlarını dahi veririm. या उसके रसूल Vermeye çalışırlar. Hiçbir Müslümanın ağzından dinlemeyeceksiniz लेकिन ki ben Resul ve Allah ve peygamberini sevmiyorum. Ancak kaç kadar vardır ki Allah नमाज को ही ले लें ve onun Resulünün buyruklarına göre amel edenler vardır. क्या हम नमाजों Yalnız namazı alın. नमाजें पढ़ते हैं Muhasebe etmemiz lazım. Biz namazın hakkını vererek namazı kılıyor muyuz? 4 नमाजें पढ़ते Birçok insanlar vardır ki onların cevapları şudur ki 3 namaz ya 4 namaz kılarız. Sonra birçoklar vardır ki namazın बोझ eda edilişi için नमाज o kadar çarçabuk ederler ki sanki bir yük vardı onu atmak istiyorlar. Namaz Allah-u Teala'ya yaklaştırmanın हम संवार कर नहीं ve onun sevgisinin izharının bir खुद के तकाजे vasıtasıdır. Eğer bunu biz güzel bir şekilde eda etmiyorsa o zaman sevgi şartlarını tamamlamıyoruz demek ki. के बारे में Sonra iman edenler için Allah-u Teala der ki Allah ve onun Resulünün kararları hakkında çağrıldıkları zaman बस इस मयार का जायजा onunla derler ki biz duyduk ve itaat ettik, dinledik ve itaat ettik. İşte bunu herkes muhasebe etmeli. Kendimizin muhasebemiz हमारा काम bizim durumlarımız hakkında bize karar verebilir. Kur'an-ı Kerim'de birçok buyruk vardır. के 700 हुक्म Onlar hakkında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde yazmıştır. करने की कोशिश नहीं Bu 700 emir vardır, buyruk. Ve her kim bunlara inanmıyorsa, onlara göre amel etmeye çalışmıyorsa o benden uzaklaşıyor. हमारा तब Kendi alakasını kesiyor benimle. जब हम Onun için Allah-u Teala'ya olan imanımız फिर हम कैसे tamamlanacak. कि हम आखिरत पर ईमान लाते Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ettiğimiz zaman. लेकिन Sonra biz diyoruz ki ahirete inanıyoruz. कि ये आखिरत पर ईमान Biz- का दावा Ancak मुंह की बात नहीं aramızdan birçok insan vardır ki ahirete iman iddiası yalnız sözle iledir. Çünkü eğer ahirete olan iman kamil olursa insan birçok günah के खौफ से तो ve hakları yemekten uzak durur. Biz dünya yasasının korkusuyla birçok iş yapmaktan duruyoruz. खौफ से Yakalanırsak ceza göreceğiz diye. हम में से Ve yöneticilere dahi boyun eğiyoruz. Fakat birçok yanlış günah biz yapıyoruz. Ki ahiret konusunda बहुत से हम में से नमाजें iddiamıza rağmen biz düşünmüyoruz. अगर कभी खुशबू से नमाजें पढ़ रहे Aramızdan birçok insan namaz kılar. अपने मुकासद के हसूल के लिए दुआ करें दुनिया Eğer huşu ile namaz kılıyorlarsa da मस्जिदों kendi में gayeleri için dua etsinler. Maddi gayeler çok fazla olur. अरसा वो मस्जिद में नहीं आया Camilere bazı insanlar gelirler ki insanlar ne diyecekler? कि मस्जिद O kadar zaman geçti camiye gelmedi. Allah-u Teala der ki camiyi dolduranlar नमाजें उनकी पाबंदी namazı ikame et Allah-u Teala için namaz kılarlar.
उनकी बातें vakit namazlarını Allah-u Teala'nın rızası için eda ederler. Onların ibadetleri दुआएं भी Allah-u Teala'nın rızası için olur. करने के लिए होती हैं। Onların mal fedakarlıkları dahi उन्हें किसी का खौफ नहीं होता। Allah-u Teala'nın rızası uğruna olur. ऐसे लोग हैं Allah-u Teala dışında başka birisinden korkmazlar. Allah-u Teala der ki böyle insanlar vardır. कि उन्हें अल्लाह ताला की Yalnız iman iddiasında bulunmazlar. हर कदम Allah-u Teala'nın yardımını da görürler onlar. Her adım हर रास्ता उनके लिए hidayetin yeni menzillerine adım atılır. Onların her yol felah yani başarı kapılarını açmakta olur. Bu hidayet onları başarıya götürür. ये मातहमदियों का एहसान है। Başarılar onlara nasip olurlar. Allah-u Teala'nın bu Ahmediye cemaatine bir ihsandır ki o cemaate बल्कि अल्लाह ताला की रजा के öyle müminler ihsan etmiştir ki onlar yalnız iman iddiada bulunmuyor. Aksine की वजह से Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek onların hayat gayesi olur ve bu sırdır ki bundan dolayı Ahmediye cemaati bir cemaat olarak के लिए ilerlemeye devam ediyor. नबी का हक अदा करने के लिए Bunun bir parçası olmak için camiyi doldurmak, onun hakkını vermek için जायजे लेते söylediğim gibi aramızdan her bir insan daima हैं। औरत ऐसे muhasebe etmeli जो इस तरक्की की बरकत ki hiçbir Ahmedi erkek kadın kalmasın ki bu ilerleme bereketlerinden ve Allah-u Teala'nın lütuflarını elde etmekten mahrum kalsın. अगर कोई खौफ हो Bizim korkularımız maddi korkular olmasın. Aksine eğer korku varsa o sevgiden dolu olsun. Ki bizim sevgili Rabbimiz bize öfkelemesin. Bu caminin yapımından sonra वादे पूरे करते हुए dünya bizi görecekse eskisinden daha fazla imanın şartlarını tamamlayarak के मुताबिक kendimizi muhasebe etmeliyiz. पहले से Kendi amellerimizi İslamiyet'in talimatına göre ज्यादा जरूरत yapmaya eskisinden daha fazla çalışmalıyız. इस तरह मुतवज्जह Daha fazla ihtiyacı olacak. सही रहनुमाई O zaman bir camiyi görerek buna dikkat edenlere doğru bir şekilde yol gösterebileceğiz. और अहमियत यानी हकीकी इस्लाम Camiden sonra के नए रास्ते पर tebliğ खुल भी ve Ahmediyet yani gerçek İslamiyet'in tanımının yeni kapıları açılacak ve açılıyor da. Söylediğim gibi insanlar gelecekler, görecekler. Dünyada her yerde, nerede cami varsa insanlar gelirler. मुसलमानों की हरकत Okul çocukları ve diğer gruplar dahi geliyorlar. नजर Bugünlerde bazı Müslümanların hareketlerinden dolayı insanlar dahi जैसा कि मैंने कहा Müslümanları görmektedirler. जब हमारे Bunun için söylediğim gibi अमलों tecessüs çok çoğalmıştır. हालतों से वो इस्लाम की तस्वीर का हकीकी रुख देखें Bizim amellerimiz यकीनन ve bizim durumlarımızdan İslamiyet'in resmini görürlerse, göreceklerse o zaman kesinlikle etkilenecekler. मुसीबत बढ़ गई है। Onun için caminin yapılışından sonra मैं ये बार बार इसलिए burada कह रहा हूं, kalanların sorumluluğu daha da çoğalmıştır. छुपे हुए नहीं रहे। Ben bunu sık sık şu gayeyle söylüyorum. Şimdi siz gizli kalmadınız. ये अब Bir zaman idi ki İrlanda cemaati küçük idi ve kimse tanımıyordu. मस्जिद की Şimdi siz o insanlar arasında kalmadı ki insanlar sizi tanımıyorlar. रोज आपको दुनिया से Caminin güzel binası ve yüce minaresi, और इस kulesi her gün dünya ile sizi tanıtıyor. गैर मुस्लिम या गैर अहमदियों के साथ जो Ve bu akşam dahi inşallah gayrimüslimler ve gayri Ahmedilerle bir toplantı vardır. O tanım her yeri götürecek. मजीद खबरें इंशाल्लाह आएंगी Her tabakaya, gazeteler dahi yazmaya başladılar. कि इस्लाम के बारे Daha fazla haberler çıkacak. Onlar Ahmediye cemaati hakkında, gerçek İslam hakkında और ये मस्जिद से bu ülke insanlarını daha da bilgi verecekler. बल्कि Ve bu cami yalnız Galve insanlarının dikkatini çekmeyecek. Aksine और मौका मिला diğer şehirlerin insanları dahi कोशिश भी करेंगे sizin hakkında bilgi edinecekler ve eğer fırsat bulurlarsa buraya gelerek camiyi görmeye çalışacaklar. Bizim tecrübemiz budur. वो सब पैदा होती चली जाए Sanki söylediğim gibi इसके लिए हर अहमदी को sizin tebliğiniz çoğalacak. ताकि दीन Onun için her Ahmedi बात देख सकें
bilgisel olarak dahi hazırlamalı ki dini ve bilgisel cevaplar verebilsin ve ameli durumu dahi yükseltmesi lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi o görmek istediği gibi. O nedir? Ben ondan daha önce bahsetmiş bulunuyorum. O yüce yer Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına bağlı kalmaktır. Amel etmektir onlara göre. Öyle örnekler ileri sürmektir ki burada kalanlar size dikkat etsinler. Bu ülkede dahi dini eğilim çoktur. Avrupa'da bu ülkedir ki şimdiye kadar burada zenginler dahi, fakirler dahi, maddiyatçı insanlar dahi Hristiyan olduklarından bahsederler. Ve derler ki biz dine bağlı insanlarız. Ve Hristiyanlığı necat veren bir din olarak kabul ediyoruz. Hz. İsa ile alakalı olarak. Biz bunları anlatmalıyız. Ki Hz. İsa Aleyhisselam bizim talimatımıza göre Allah-u Teala'nın sevgili peygamberi idi. Ve Allah-u Teala'nın verdiği işlerini güzel bir şekilde yaparak bu dünyadan ayrıldı. Asıl güçlerin sahibi, bütün cihanların Rabbi tek Allah'tır. Hz. İsa Aleyhisselam dahi ona ibadet etti. Ve onun pakize annesi Hz. Meryem dahi o aynı Allah'ı ibadet etti. Ve geçmiş peygamberlerin verdiği gaybi haberlere göre son ve kamil şerit getirerek Yüce Allah tarafından Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Ve bu kamil şeriyet ve necat veren ve kamil şeriyettir. Allah-u Teala'ya yaklaştırandır. Ve dünya ve ahireti süsleyendir bu. Ancak yalnız iddia etmekle değil, bu şeriyete bağlı amel etmekle bunları anlatmalıyız. Ki İslamiyet'in diri din oluşunun delili şudur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak Hz. Mesih Maud Aleyhisselam gelmiştir. Vaat edilen Mesih. O bizi Allah-u Teala ile birleştirdi. O Allah bizim dualarımızı kabul eder, dinler ve kabul eder. Verdiği söze göre mucizelerini dahi gösterir. Onun için dünyanın bekası şimdi bu vaat edilen Mesih'e inanmaktadır. Yüce Allah ile diri alaka kurmak bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kucağına gelmesiyle olacak. Ancak yalnız biz diğer insanlara söyleyebilir miyiz? Hiç çekinmeden ya düşünmemiz lazım ki söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Eğer başka birisi bana dua kabul edilişi konusunda meydan okursa öyle bir durumda mıyım ki ben onu kabul edeyim? Benim Rabbimle alakam var mıdır? Ben Allah-u Teala'nın korkusunu ve onun sevgisini kalbimde tutarak kendi hayatımı onun verdiği emirlere göre yapmaya çalışıyor muyum? Eğer değil ise o zaman bir Ahmedi olarak kendi sorumluluğunu hissetmeden ve yerine getirmeden ben nasıl dünyaya davet edebilirim? Nasıl söyleyebilirim ki gelecek Mesih geldi? İnsanlar bana sormayacaklar mı? Sende bu Mesih ne gibi değişiklik yarattı? Ki sen bana temiz değişiklikleri söyleyerek bu Mesih'e inanmamı davet ediyorsun. Senin kendinin Allah ile ne kadar alakan vardır? Ki benimle alaka kurmaya havesini vererek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmaya çalışıyorsun beni, inandırmaya. Senin dinin sana diyor ki Allah-u Teala'nın hakkı onun ibadetini yaparak eda edin. Kur'an-ı Kerim'de yazılıdır. İnsanın hayatının gayesi Allah-u Teala'nın ibadetini yapmaktır. Ve bu gaye için siz yaratıldınız. Kaç tane namaz vardır ki cemaat ile kılıyorsunuz? Siz güzel cami yaptınız. Ancak onun güzelliği namazların durumu iledir. Onlarla bu parlar. Siz 5 vakit namaz kılıyor musunuz camide?
लेकिन इसकी खूबसूरती Allah-u Teala kullarının hakkını eda ediyor musunuz? Kur'an-ı Kerim size der ki क्या siz en hayırlı ümmetsiniz. पांच वक्त İnsanların faydası için yaratıldınız. क्या तुम अल्लाह Çünkü ताला siz hayırı tavsiye ediyorsunuz ve kötülüklerden alıkoyuyorsunuz. Soranlar soracaklar. कि तुम खैर उम्मत हो Yalnız söylemekle, telkin etmekle gayeniz tamamlanıyor mu? कि तुम नेकियों की तलकीन करते हो Eğer değil ise o zaman kendinizi muhasebe edin. Önce söylediğinize तलकीन करना göre amel ediyor musunuz? Soranlar soracaklar. Akrabalar ve insanlara güzel muamele yapmayı tavsiye ediyorsunuz ama sizin kendi ameliniz buna göre midir? अमल भी कर रहे हो पूछने Kendi वाले पूछेंगे emanetlerin कि रिश्तेदार hakkını eda etmek ve sözlerini vermekten bahsediyorsunuz. Emanetin hakkını vermek क्या इसके मुताबिक ve sözleri tamamlamak, अपनी bu ईमानतों konuda %100 bu konulara bağlı mısınız? की तुम बातें कर Fedakarlıktan ve acizden bahsediyorsunuz. करने Bunu और अहदों sizin her sözünüz ve amelden bu belli oluyor mu? Şunu söylüyorsunuz. तुम कुर्बानी और İslam bize güzel şey düşünmeye davet eder ama इसका इजहार siz bu diğer kardeşleriniz hakkında günlük hayatta bu hüsnü zanda bulunuyor musunuz? कि इस्लाम हमें हुस्न करने की तालीम देता है Siz diyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim bize को doğruluktan yana olmamızı nasip eder, tavsiye eder. Ancak birçok yerde तुम कहते हो ben dünyalı maddi faydalar için yalana sarıldığını gördüm. Hiç kimse diyemez. Eğer amelimiz onun önündeyse birisi diyebilir. Siz diyorsunuz ki İslam talimat verir ki öfkenize hakim olun ve affedin. कह सकते हो अगर हम Talim güzeldir, talimat. Ancak तुम कहते हो günlük işlerinizde तालीम देता है bunları gösteriyor musunuz? Belli ediyor musunuz? अफू का İslamiyet'in güzel talimatını bana söylüyorsun. Adalet ve ihsanı yerleştirmek için sizin yüce seviyeniz o kadar yüce olmalı ki düşmanın düşmanlığı dahi ona insafsızlık yapmak ve onun hakkını yemeye sizi teşvik etmesin. Ancak siz diğer insanları affetmek ve adaleti yerleştirmek için o yüce seviye ulaşmaya çalışıyor musunuz? O havsala var mı sizde? लेकिन क्या Sizin bütün Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak beyan ettiğiniz işler güzeldir. हार हासिल कर Ama siz onlara göre amel ediyor musunuz? रहे हो और इसका हौसला Diğer Müslümanlar hakkında diyorsunuz. समाज जो कुरान के Onlar Mesih-i Mevud'a inanmadılar. बड़े अच्छे Onun için onların durumu bu böyledir ki birbirlerini öldürüyorlar. Ve ruhamâ beynahum में artık değildirler. कि उन्होंने मसीह मौत को नहीं माना Ve buna ters iş yaparlar. Fakat siz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandınız. रहमाओ बैनहुम Sizin her ameliniz Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre olmalıydı, sizin söylediğinize göre. Eğer değil ise o zaman sizin ile siz o zaman तो हर अमल को bize hangi manevi inkılaba çağırıyorsunuz? अगर नहीं Siz nasıl ise biz de aynı şekildeyiz. Aramızda fark ne? Onun için unutmamalıyız. किस रूहानी Her nerede Ahmediler Ahmedi olarak tanınıyorsa orada onun sorumlulukları çok daha çoğalmış olur. O Ahmedi olarak kalmaz. दिशा में याद रखना चाहिए Yalnız Ahmedi olarak kalmaz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın temsilcisi oluverir. Onun için Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki bize isnat ederek bizim ismimizi kötüye çıkarmayın. Onun için bir Ahmedi'nin बल्कि मसीह kötü bir amelin etkisi yalnız onun kendi zatına kadar sınırlı kalmaz. Aksine o Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zatına kadar ulaşır. बस एक अहमदी के Bu çok önemli şeydir. का असर सिर्फ Her Ahmedi onun gözünün önünde bulundurmalı. Ve bütün bu gözünün önünde olursa her Ahmediye'nin ये बहुत temsilcisi, sefiri olacak. Her tanımı onu dünyanın gözünde yüceltecek. नजर होगा Öyle ki तो हर अहम o size çekilecek kendiliğinden. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın temsilcisi olacaksınız. दुनिया की नजरों में Tebliğin hakkını verenler olacaksınız. की तरफ लपक रहा Maddiyatçı insanların hayatını süsleyenler olacaksınız. Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbedenler olacaksınız.
bunu elde etmek için çaba sarf etmemiz lazım. Tam olarak 5 vakit namazlarımızı süsleyerek eda etmeliyiz. Cemaat ile birlikte mescidin hakkını eda etmemiz lazım. Farzlarla birlikte nafileyi dahi kılmamız lazım ve Allah ile alaka kurmamız lazım. Kul hakkını vermeye dikkat etmemiz lazım. Her Ahmedi erkek ve kadının kendi sorumluluğunu bilmesi lazım. Biz büyük bir istekle burada kalanlara anlatıyoruz ki biz bu caminin ismini Meryem koyduk. Çünkü bunlar Hazreti Meryem'e saygı gösteriyorlar. Hazreti Meryem, biz diyoruz ki Hazreti Meryem, siz de Hazreti Meryem'i seviyorsunuz. Ki İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesiydi. Fakat İsa'nın annesi oluşundan dolayı biz onu sevmiyoruz. Allah-u Teala onun hayırını ve takvasını görerek onu sevmiştir. Ve müminlere dedi ki Meryem gibi özellikleri kendinizde de yaratın. Meryem Aleyhisselam kendi namusunu korudu. Ve bu koruma Allah-u Teala'nın sevgisi ve korkusundan idi. O Allah-u Teala'ya kamil olarak itaat ediyordu. Ve onun emirlerine bağlıydı. O doğru ve doğruluktan yana bir insandı. Onun için her gerçek Müslüman erkek ve kadın bu müminlercesine sıfatları benimsemesi lazım. Allah-u Teala onu emretmiştir. Ben Ahmedi kızlara ve kadınlara dahi söyleyeceğim. Eğer buradaki insanlar Hz. Meryem Aleyhisselatü Vesselam'a ihtiram ediyorlarsa ve yalnız saygı göstermiyorlarsa, aksine onların sıfatlarını benimsemeye çalışmıyorlarsa bu onların zaafıdır. Gerçek bir Müslümanın erkeğin ve kadının Hz. Meryem gibi Allah-u Teala'nın gerçek bunun emirlerine göre boyun eğmesi lazım ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmesi lazım. Ve haya ve tesettür dahi onlar arasındadır. Kur'an-ı Kerim'de onlardan bahsetmiştir. Allah-u Teala'nın ibadetiyle birlikte kendi hayalı elbiseyi de düşünmeniz lazım. Allah-u Teala hepinize ve hepimize kendi rızasına göre hayat geçirmemizi ve gerçek mümin olmamızı bize nasip etsin. Dünyaya dağılacağına ibadetin hakkını verenler yapsın bizi. Birbirlerimizin hakkını eda edenler yapsın bizi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki bize nasihat ederek, ben doğrusunu söylüyorum. Bu bir Allah-u Teala saadetli insanlar için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Mübarektir mübarek istifade edenler. Siz benimle alaka kurdunuz. Böbürlenmeyin ki elde etmek istediğinizi elde ettiniz. Bu doğrudur ki siz bu münkerlere mukabil saadete daha yakınsınız. Onlar inkar ile ve Allah-u Teala'yı öfkelendirdiler, ihanet ederek. Bu da doğrudur ki siz hüsnü zanda bulunarak Allah-u Teala'nın öfkesinden kurtarmaya çalıştınız. Ancak gerçek şudur ki siz bu pınara yaklaştınız. Şimdi Allah-u Teala ebedi hayat için bu pınarı yaratmıştır. Evet, su içmek daha bakidir. Onun için Allah-u Teala'nın lütfu ile güç isteyiniz ki o size su versin. Çünkü Allah-u Teala olmadan bir şey olamaz. Allah-u Teala güç verir. Ben kesin biliyorum. Her kim bu pınardan su içecekse helak olmayacak. Çünkü bu su hayat verir ve helaketten korur ve şeytanın saldırılarından korur. Bu pınardan su içmenin yolu nedir? Şu ki Allah-u Teala iki hak size koymuştur. Onları yerine getirin ve tam olarak eda edin. Onlardan birisi Allah hakkıdır ve öteki de kul hakkıdır. Allah-u Teala bize daima bu hakları eda etmemizi nasip etsin ve bu pınardan en fazla feyiz bulmaya devam edelim. Ve bu feyizden dünya insanları dahi feyiz vermeye çalışalım. Bu caminin bazı detaylarını size anlatacağım. Dünya buna dahi dikkat eder.
कुछ कवायफ Eylül 2010'da ben bunun temelini attım पर तवज्जो होती है। ve tam 2400 metre karedir. तो बुनियाद रखी थी मैंने और जमीन का कुल रकबा 2004 Bir çeyrek ekar, yani kaç hektar oluyor bilmiyorum. 2400 metrekare, यहाँ 100 एकड़ 217 metre binadır. 2009'da जो मस्जिद का 500 हिस्सा है वो 217 bin 515 bin ile alırdı, bir ev dahi vardı. Sonra 1 milyon 100 bin 5 लाख 15 harcadık. Bir salon ve diğer şeyleri yaparak aşağı yukarı 200 insan burada namaz kılabilirler. Bu camiyle birlikte 2 büro vardır. मेन हॉल और दूसरे Söylediğim gibi bina dahi vardı. 3 odalı लोग नमाज पढ़ सकते हैं। ve orada mutfak dahi vardır. Park 17 araba park edilebilir. Sonra onunla birlikte जो 3 कमरों पर मुश्तमिल है bu yer çok güzeldir. और उसमें किचन वगैरह भी बना हुआ है। पार्किंग भी 17 गाड़ियों की पार्किंग की गुंजाइश है। फिर इसके साथ ये Burada at koşuşu yapılır. Cami dahi oradan görülür. At meydanından. करीबी यहाँ घोड़ दौड़ होती है, रेसिंग ग्राउंड है। Büyük insanlar buraya gelirler at koşusu için. ये मस्जिद Ve oradan cami dahi güzel bir şekilde görünür. 40 bin insan ona katılırlar. की Bu bakımdan dahi caminin tanımı लिए आती हैं और वहाँ से çoğalacak. भी बड़ा Çünkü dışarıdan da insanlar buraya gelecekler. तकरीबन 40,000 लोग शामिल होते हैं इसमें यहाँ पे। तो इस लिहाज से भी मस्जिद का तारुफ Ve bu bölgede insanlar yaşıyorlar. Her gün 100 binlerce insan buradan geçiyor. Öğrencilerin bir आबाद इलाके yurdu dahi vardır. Galve havaalanı dahi 10 dakikalık mesafededir. की तादाद में लोग गुजरते हैं। स्टूडेंट की एक रहायशगाह भी इस करीबी है यहाँ। Bununla birlikte şimdi 2 bina dahi daha satın almıştır ev. Ve onların dahi güzel ev odalar vardır. Bütün bunlar kompleks Allah-u Teala her bakımdan bereketli kılsın. खरीदे गए हैं Ve buradaki insanlara और उनकी भी अच्छी अकोमोडेशन है। bu caminin hakkını eda etmelerini nasip etsin. अल्लाह ताला हर लिहाज से बरकत फरमाए और यहाँ के लोगों को इस मस्जिद का हक अदा करने की भी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر